Mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free. Anŭn mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih dŏ tơlơi mơak mơai, đa lĕ hmâo tơlơi rơngot hning, đa hmâo tơlơi kơƀah, tơlơi pơtrơm huă krăp rơmung. Anŭn mĕt wa ah, anai lĕ jing lơ 30 laih, jing dŏ sa hrơi mơgi, abih laih kơ blan sô, thŭn sô, tŏ nao blan phrâo, thŭn phrâo. Anŭn tơlơi hơdip kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi hơdip kơ ta, hiư̆m pă ta pơmĭn. Djơ̆ mơ̆ ta pơmĭn dŏ msĕ hăng tơlơi pơmĭn ta đưm đă hlâo adih. Laih dơ̆ng djơ̆ mơ̆ ta dŏ rŭng răng msĕ tơlơi kơƀah, tơlơi tơnap tap, msĕ thŭn 2023, ƀôdah thŭn 2024 dih. Anŭn kơčưm mơ̆ng hrơi phrâo thŭn phrâo kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang kơ bruă hơget ta ka ƀu thâo jing ôh, brơi ta pơjing hĭ. Bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă, brơi ta ngă. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta ră anai, abih bang kơ tơlơi mơ̆n tăm tăn, tơlơi yit lĕ biă. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai, tơdah ta ƀu hmâo ngă, tơdah ta ƀu hmâo hyu, tơdah ta ƀu thâo hiăp, tơdah ta ƀu hmâo rơbat, ñu ƀu thâo truh. Laih dơ̆ng arăng kăn hmư̆ lĕ tơdah ta ƀu hmâo hiăp. Anŭn tơlơi hơdip lŏn ala anai mĕt wa ah. Kơnơ̆ng ta pơmĭn kiăng đôč ta ƀu ngă kăn jing. Ta hơdip ta kơnơ̆ng kiăng mơak đôč ta hmâo tơlơi gir kăn đač mơ̆n. Mrô sa, ta khŏm gir. Anŭn tơlơi gir anai lĕ ƀu djơ̆ arăng gir pơ kơ ta ôh, tơlơi hơdip ta krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta pô gir kơ ta pô. Tơlơi čang. Ta hmâo tơlơi čang kah ta hmâo tơlơi gir. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi čang hmang ôh, jing tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi gir ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpơi, lu arăng mưč mač kơmơi yua hơget kơ dŏ čar arăng. Laih hiư̆m pă, kơ ƀu dŏ lŏn čar ta pô lĕ. Yua anŭn abih bang ayŏng adơi mĕt wa khua mơtuan ƀuôn sang. Ih thâo laih, kơ rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Dêga ta ƀu thâo đuaĭ čar arăng, ta ƀu kiăng ôh đuaĭ čar arăng. Yua hơget ta đuaĭ, đuaĭ lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan kiăng mơdji, kiăng mă tơ kâo pô, tơ čan kâo pô, lu mơnuih ayŏng adơi mĕt wa khua mơtuan ta djai sang krư̆ ah. Tơ kâo 13 thŭn ñu kơ ƀu yơh. Tơdah kâo dŏ pơ sang hiư̆m pă, kâo hmâo tơlơi đăp năng mơ̆, ƀu hmâo. Yua hơget tơlơi pơmĭn kơmơi lĕ ră anai lĕ. Tơm mĕt wa khua mơtuan ƀuôn sang dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi dih. Mơi hrăp laih, mơi hơdip hăng Yuan. Mơi ƀuh laih laih kơlian, ta dŏ ngă hlŭn ñu nao. Yua anŭn mơi đuaĭ pơ rơngiao. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng phat kơđi mơnuih ƀuôn sang Dêga ta hăng Yuan. Yua Yuan ñu dŏ hăng ta lĕ ƀu djơ̆ lŏn ala kơ ñu pô. Ñu dŏ čang čai đôč. Samơ̆ rŭ ră anai hiư̆m pă ană ƀiă ană čô ñu lĕ. Jing ñu lĕ ta lĕ mơnuih ƀu hmâo lŏn ôh. Lŏn, lŏn nhà nước săn ñu lĕ. Čư̆ nhà nước mơ̆. Lŏn nhà nước mơ̆. Hlô mơnơ̆ng dram gơnam kyâo pơtâo nhà nước săn ñu lĕ. Pơ ta pô phŭn pô lŏn mơ̆ng pă ta ƀu hmâo nhà nước ôh lĕ. Yua anŭn kơmơi đuaĭ ră anai lĕ abih bang biă bruă ayŏng adơi ƀuôn sang. Hăng tơlơi mơi nao hăng tơlơi gih găl. Yua dah mơi ƀuh lu mơta laih kơ tơlơi hơdră Yuan djai ană ƀuôn sang Dêga ta. Anŭn lu ană plơi pla ƀuôn sang ta lĕ ruă ruai dŏ, mơi dŏ plơi pla dih hmâo lŏn ala hơ̆k mơak tơlơi ƀu ƀơ̆ng. Lŏn ala anŭn lĕ ih ƀu thâo ôh. Ih ngă pơdai čô kơ ñu mơ̆. Ngă kơtor čô kơ ñu, ih ƀu hmâo tơlơi pơdrŏng, ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Ană ƀiă ta ƀu hmâo tơlơi thâo. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh, mơi hơdip, mơi tơbiă đuaĭ pơ rơngiao kiăng brơi abih bang ană čar kơmar ta kiăng tơlơi rơngai, tơlơi gih găl. Lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô, ană ƀiă ta pô mơ̆, tơlơi hrăm hră, tơlơi rơgơi kơnuk kơna mơ̆ng arăng tơbiă. Ih lăng yơh, ayŏng adơi mĕt wa, hmâo mơ̆ hă ană ƀuôn sang ta rơgơi kơnuk kơna hmâo. Yua hơget ñu ƀu brơi ih hrăm ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang ñu huĭ ih thâo. Tơ kơmơi pô ră anai, ƀu djơ̆ kơ rŏng kơmơi pô ôh, hơdră Ơi Adai ñu tơm tiap, abih bang phung djuai mơnuih. Đa lĕ hơdip anai, đa lĕ hơdip adih. Samơ̆ abih bang bruă brơi ta sa ai. Ta khŏm hmâo tơlơi gir. Wơ̆t tơlơi truh, wơ̆t tơlơi rŭng răng, wơ̆t tơlơi rơngot hning tơ mơ̆. Samơ̆ ta anăm wơr bĭt ôh kơ ta pô. Jing mơnuih ƀuôn sang Dêga. Yua anŭn lu ta ƀuh ră anai lĕ, đa pơkah pôl anai, đa pơkah pôl adih, tơlơi anŭn hơdră kơ mơnuih lŏn ala kơ pơčua. Anŭn mrô sa kơmơi kiăng mơtă mơtăn abih bang ană ƀuôn sang čar kơmar ta lĕ. Brơi thâo gir. Tơlơi gir brơi rĭm čô brơi thâo kơ hmâo tơlơi čang rơmang. Mă tơlơi čang rơmang kah ih thâo gir. Tơdah mơ̆ng pran jua ih ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh, ƀu hmâo tơlơi gir ôh, tơpul ih nao mă bruă arăng. Pran jua ih ƀu gir ôh mă bruă hiư̆m pă. Anai ñu ih hmâo prăk mơ̆, ih hmâo prăk ôh. Yua ta hơdip lŏn ala anai khŏm hmâo bruă mă. Ih hơdip lŏn ala anai lĕ ih khŏm thâo gir kơ ih dưi hơdip. Tơdah ta hơdip ta ƀu hmâo čang rơmang, ƀu hmâo tơlơi gir ôh, tơlơi hơdip ta anŭn jing tơlơi. Yua anŭn ayŏng adơi met wa khua mơduôn ƀuôn sang. Brơi ih hmư̆ pơñen abih bang. Đa lĕ lu mơnuih lĕ ruă ruê, mơi tơlơi đaŏ lĕ ƀing gih yua kơ đaŏ, ngă hơjăn ngă mơ̆ gih lah. Yua anŭn arăng hil, mơi kơ đaŏ mơak mơ̆ kơnuk kơna, brơi mơbĭt. Samơ̆ ñu pơhiăp tui anŭn lĕ tơlơi đaŏ ih thâo mơ̆ tơlơi đaŏ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ah. Tơlơi đaŏ ƀơi, tơlơi đaŏ kơnuk kơna tŭ ư. Tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ lŏn ala ƀu djơ̆ đaŏ ih ôh. Tơlơi đaŏ abih bang tơlơi đaŏ ƀu hmâo pô lĕ ôh, pơkŏ nao tơlơi đaŏ anai, pơkŏ nao tơlơi đaŏ adih. Mơ̆ng tơlơi phiăn kơnuk kơna Yuan ñu hmâo mơ̆ hiến pháp ñu anŭn. Tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Brơi ih pơtlah čun hĭ tơlơi pơhiăp ñu ih anŭn. Tách từng chữ từng câu kơ tơlơi pơhiăp ñu iâu tự do tin hoặc không tin. Không ai ép buộc tôn giáo này đi tôn giáo khác nữa yơh. Mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo. Anŭn là điều 24 anai yơh. Tín ngưỡng là tin, tin hoặc ƀu tin, ƀu hmâo pô lĕ pơkŏ. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản anai ñu áp dụng luật, ñu ƀu hmâo dựa mơ̆ng luật là hiến pháp ôh. Ñu dựa mơ̆ng quyền năng kơ ñu pô. Áp đặt mơnuih ƀuôn sang Đêga ta kiăng đaŏ abih kơ ñu. Ñu soh tơlơi phiăn hiến pháp ñu yơh. Samơ̆ ană ƀuôn sang ƀu kŭt hrăm ôh kơ tơlơi anŭn, hmư̆ mơ̆ Yuan pơhiăp tui yơh. Ƀuh mơ̆ Yuan lĕ kơ ñu hmư̆ yơh. Ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô ñu đaŏ Ơi Adai hă, ƀôdah đaŏ lŏn ala. Tăp năng đa mưč hĭ ayŏng adơi ta đa, ƀuh gih đaŏ gih ngă mă gih lah, yua anŭn rơmă. Tơlơi đaŏ lĕ mơi hmâo ngă kơ mơi, mơi đaŏ Ơi Adai. Abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn lu ană ƀuôn sang thâo krăn Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu ƀu thâo krăn anăn Ơi Adai hlơi. Đa lĕ đaŏ Ơi Adai yang čư̆, đa đaŏ Ơi Adai yang ia, đa đaŏ Ơi Adai Hồ Chí Minh đa. Ñu ƀu thâo anăn Khua Yang Yêsu Krist, Ama Ơi Adai anăn Yêhôwa. Jing klâo čô yang jing sa, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Pơhiam. Anŭn ñu lĕ ta ƀuh abih bang hơdră tơlơi đaŏ ta lĕ. Lu tơlơi đaŏ. Samơ̆ abih bang bruă ta ruah mă. Ta hơdip lŏn ala anai. Tơdah ta ƀu hmâo gir ôh, tơdah ta ƀu krăn thâo pơñen ôh, tơpul ta djă rơdêh. Ih ƀu thâo ôh jơlan pă ih kiăng đĭ. Mơ̆ tơ ñu jơlan arăng brơi đĭ rơdêh anai kiăng nao pă klĕ pơ sang, ih dŏ pơtlĕ rơđah. Ih kiăng ih nao pơ sang. Ih đĭ rơdêh ih nao ƀu truh pơ sang, yua kơ ih rơbat ƀu djơ̆ jơlan ôh či. Tơ ƀu hmâo rơdêh sa đôč, ta ră anai tơ ƀu hmâo tơlơi đaŏ yơh. Đa amen, amen, nao lu mơnuih thâo đaŏ. Samơ̆ rơbat lĕ jrôk jơlan. Či ƀai jrôk jơlan. Jrôk jơlan tŭ nao hăng tơlơi đăp năng anai, tŭ hăng nao lan dlung, lan prŏng anai. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă mơ̆, ƀu djơ̆ kâo ruă ruê mưč kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta ƀuôn sang Đêga ta pô ôh. Brơi ta pơñen kơ lĕ tơlơi đaŏ, lĕ đaŏ kơ Yuan hiam klă. Yuan lĕ ih ƀuh laih. Phú Trọng hlâo ñu djai hĭ đôč, Tô Lâm ñu hmâo đaŏ ôh, Nguyễn Tấn Dũng ñu hmâo đaŏ ôh. Anai yơh. Phạm Minh Chính ñu hmâo đaŏ ôh, yua hơget ih hmư̆ hiăp tơ ñu lĕ. Ñu lĕ đaŏ grah kơnuk kơna brơi kah arăng hmâo ngă sat či lĕ ƀu yơh. Hiư̆m pă lĕ đaŏ kơnuk kơna, yua ñu kơnuk kơna ñu hmâo Ơi Adai mơ̆ hă, kơnuk kơna ñu hmâo Ơi Adai ôh. Ơi Adai, abih bang Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ hăng kơna, Ơi Adai dŏ hăng ơi pô kơnang đaŏ sĭt, ƀing mơnuih pô ngă hiam anŭn Ơi Adai dŏ pĭt. Pô đaŏ ƀôdah ƀu đaŏ ƀu hmâo tui nước Mỹ. Tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, arăng tơlơi arăng. Đất nước tư bản anai yơh. Đối với Đảng Cộng sản hơnai lĕ ñu áp dụng cái luật anai yơh, ép buộc người dân theo đạo. Ñu iâu nhà nước theo đạo Hồ Chí Minh. Anŭn yơh Tô Lâm hơnai ñu ký sắc lệnh brơi áp đặt abih bang ană ƀuôn sang Đêga brơi sa tơlơi đaŏ đôč. Tôn giáo theo khuôn khổ trong pháp luật. Ih ƀuh ƀu? Ƀu djơ̆ tự do ôh či. Anŭn mơi mơtă mơtăn ayŏng adơi met wa khua mơduôn ƀuôn sang ƀing dŏ plơi pla ta hmâo sang lĕ, hmâo sang hră biă, brơi ta lăng lu pơñen. Pô pơhiăp Ơi Adai, hiam ñu pơtô ta. Kiăng đaŏ kơ tơlơi kơnuk kơna brơi hă. Ƀôdah tơlơi đaŏ ta nao lan hung hă. Anŭn brơi ta tăt lan ană biă ană čô ta brơi rơbat djơ̆ hăng pơhiăp Ơi Adai. Anŭn kâo mă ruă ruê lu wơ̆t. Ơi Adai ƀu djơ̆ ñu nao dŏ sang jơnum Yuan ôh. Ơi Adai ƀu djơ̆ ñu dŏ mơnuih lu ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Pô hlơi ngă hiam ngă tui. Lu kơ mơnuih Ơi Adai, pô pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ ƀu lu arăng iâu biă kơ ruah. Yua mơ̆ng anai ta ƀuh. Abih bang bruă hơdră. Ta ƀu hmâo tơlơi gir ôh, ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh, ta pô jing tơlơi đaŏ đôč đač. Hă đaŏ tơm pluh thŭn tơ mơ̆. Đa mục sư tơ mơ̆, đa truyền giảng, đa lŭng đa tơlơi đaŏ Yuan či tơm brơi. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu djơ̆ pia jơlan hăng tơlơi hơdip ôh, pia jơlan tơlơi rai. Anŭn anai jing lĕ, jing abih blan tŭ srem ki, abih lĕ blan sô, čum tơ blan phrâo, thŭn phrâo mơ̆, lơ 1 blan 1 thŭn 2025. Anŭn mơ̆ hiăp anăm tăm tăn brơi ană čar kơmar Dega ta anăm pơhư̆ ang ôh, anăm mưč mač ôh. Kơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ta pô, leh ană tring ta pô, mơi đuaĭ, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ ană ƀôn sang ôh, mơi đuaĭ yua kơ rŏh. Tơlơi đaŏ mơi kiăng Ơi Adai sĭt, ƀu djơ̆ mơi đaŏ kiăng kơ kơkuh rup trah mơsĕ Yuan tăm tăn ta ih. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng tah đĭ kơ tơlơi yit lĕ anai. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.